mejuah-juah, selamat Paskah man banta kerina, kekelengen kami i ja pe kam kerina ringan. I bas Paskah si enda, kami bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Ketaren, ngatakenca man bandu kerina, ngawani perpulungen kami, si kelengi kami, i ja pe kam tading. I bas Paskah si enda, ikataken kami selamat Paskah man banta kerina. Paskah e me Dibata njadiken kegeluhen si mbaru arah kekeken Yesus Kristus. Dengan Paskah mabai kita guna tuhu-tuhu i bas kegeluhenta lanai lit kebiaren erkiteken kematen, sebab kerina enggo italuken Yesus. E maka, mari dage, i bas momen Paskah i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, ibabai kita min gelah reh rembakna ras Dibata, dingen pe njadiken Dibata jadi permakan si tuhu-tuhu i bas kegeluhenta. Seh maka i bas bagi kai nina i bas Masmur 23, "Amin bas kelbung si gelap la aku mbiar cilaka, sebab Kam kap ras aku, o Tuhan." Enda jadi pergegeh man banta i bas paksa si enda. Sekali nari kataken kami, selamat Paskah man banta kerina, Tuhan si masu-masu, salam sehat man banta kerina. Amin.